Yr economi werdd yng Nghymru. Fideo gan Gyrfa Cymru. Meddyliwch yn wyrdd. Meddyliwch am Gymru. Mae Cymru'n mynd yn wyrdd. Mae'r wlad yn gweithio tuag at 0 net erbyn 2050 ac yn bwriadu defnyddio ynni adnewyddadwy yn unig erbyn 2035. Mae hynny'n golygu newidiadau mawr yn y ffordd rydyn ni'n byw, yn gweithio, a'r math o swyddi ei bydd ei hangen yn y dyfodol. Nid yw swydd werdd yn golygu gweithio yn yr awyr agored yn unig. Os yw swydd yn helpu amddiffyn y blaned, lleihau gwastraff, neu defnyddio ynni yn fwy doeth, mae'n rhan o'r economi werdd. Felly, beth sy'n digwydd yng Nghymru ar hyn o bryd? Mae'r ffordd rydyn ni'n gweithio eisoes yn dechrau edrych yn wahanol iawn. Mae swyddi pob dydd mewn ffermio, ysbytai, a hyd yn oed stiwdios teledu yn dod o hyd i ffyrdd newydd o defnyddio ynni adnewyddadwy mwy gwyrdd. Ond nid yw mynd yn wyrdd yn golygu newid popeth. Mae'n ymwneud â'r gwella'r hyn sydd gennym eisoes. O dirbynau gwynt ar y tir ac ar y môr, i ffermydd solar ar dir, mae pŵer glân yn dod yn rhan fwy o fywyd bob dydd. A gyda buddsoddiad gan Lywodraeth Cymru a busnesau Cymru, mae pobl yn ennill sgiliau newydd ac yn defnyddio technoleg fel deallusrwydd artiffisial i wneud systemau ynni yn fwy craff, yn fwy effeithlon ac yn llai gwastraffus. Pa fath o swyddi fyddai'n hynny'n olygu i chi? Wrth i Gymru symud tuag at ffordd fwy gwyrdd o weithio, mae'r galw am swyddi gwyrdd yn cynyddu, gyda mwy na 2,700 o rolau'n cael eu hysbysebu ledled y wlad. Mae rhai o'r swyddi hyn yn ymarferol, fel peirianwyr, trydanwyr a thechnegwyr turbynau gwynt yn gosod, atgyweirio a uwchraddio systemau ynni. Nid galw am sgiliau technegol yn unig sydd yma, a does dim rhaid i chi fod yn arbenigydd mewn gwyddoniaeth neu beirianneg i weithio yn yr economi werdd. Mae cyflogwyr hefyd yn chwilio am bobl sy'n gallu cyfarthrebu'n glir, cynllunio prosiectau, rheoli tîmau a datrys problemau. Mae rhain yn sgiliau y gallech fod eisoes yn ei datblygu yn yr ysgol, y coleg neu'r gwaith. Ac mae nhw'r un mor bwysig wrth adeiladu dyfodol mwy gwyrdd. Ac mae'r galw am y rolau hyn yn cynyddu. Erbyn 2030, gall y bydd angen hyd at 15,000 o swyddi yn ei glan ledled Cymru, gyda dros 21,000 o hysbysebion swyddi eisoes yn gofyn am sgiliau gwyrdd. Faint allech chi ei ennill? Mae llawer o swyddi gwyrdd yn talu mwy na cyfartaledd. Yng Nghymru, mae'r cyflog cyfartalog mewn ynni adnewyddadwy tua 49,000 o bunnoedd, yn uwch na chyflog cyfartalog Cymru sy'n 36,000 o bunnoedd. Felly, gall gyrfa yn yr economi werdd fod yn fanteisiol mewn sawl ffordd. Mynd yn wyrdd. Gall eich gyrfa helpu i lunio dyfodol. Os ydych chi eisiau swydd sy'n gwneud gwahaniaeth go iawn, yn helpu amddiffyn y blaned, ac yn rhoi sgiliau i chi y bydd a'i hangen am flynyddoedd i ddod, mae'n werth archwilio'r economi werdd. Meddyliwch am y dyfodol rydych chi am fod yn rhan ohono. Meddyliwch yn wyrdd. Meddyliwch am Gymru. Am fwy o wybodaeth, ewch i gyrfacymru.lliw.cymru. Roedd yr holl wybodaeth yn gywir ar adeg ei chreu ym mis Mawrth 2026.